Vale, más o menos se me ve ahí. Ok, bueno, pues este es el inicio de un proyecto, podríamos decir, o más bien dos proyectos. Básicamente estamos a 3 de octubre de 2021 y ¿cuándo finalizará el proyecto? No lo sé. Dicho esto, ¿en qué consiste el proyecto? Bueno, pues a priori lo que tengo intención de hacer es coger dos cajas de ordenador, que tengo que ver todavía cuáles, porque hace poco investigué, le pude sacar a Dori qué modelo usaban. Probablemente no coja el mismo modelo que ya tienen, porque así también la gracia de cambiar de caja, ¿no? Porque sí, podría coger las mismas, pero creo que mejor voy a coger otras. Y la idea es hacerle una modificación a las dos. En cuanto a la temática de las modificaciones, van a ser en principio de juegos que a ellas les gustan mucho. Una va a ser Kingdom Hearts y la otra creo que va a ser Final Fantasy VII, ¿vale? Es lo que yo tengo en mente, así que nada, este es el primer fragmento y ya veremos cómo va avanzando el proyecto. Bueno, pues nada, estamos a día 12 del 10, o sea, es decir, de octubre de 2021. He podido averiguar cositas. Por ejemplo, el otro día hablé con Patri y me dice que se quiere hacer un setup en blanco, con lo cual me cambia un poco los esquemas, porque precisamente yo iba a hacer una caja en negro, pero así que intentaré que sea en blanco. De todas formas, he empezado con lo que viene siendo la caja de Dori, porque como tengo un poco más familiarizado el tema del Kingdom Hearts, pues básicamente me va a ser un poco más fácil adquirir ideas. Y de hecho ya he empezado a trabajar en él. Voy a enseñaroslo aquí, un segundito, porfa. Bueno, ahora os comentaré también, aparte. Básicamente estoy haciendo logos que creo que van a ir en la parte frontal de la caja, todavía no lo tengo decidido, y es una combinación de los de Sin Corazón con el de los buenos, por así decirlo. Entonces este es el primer modelo, sería mitad y mitad de esta forma, el segundo modelo que sería mitad y mitad de esta otra forma, y el tercer modelo que sería mitad y mitad de esta otra forma. Porque antes de hacerlo aquí a ordenador, básicamente pues lo estuve haciendo de esta manera, que de hecho, bueno, sí, creo que hice unas fotos como una especie de bocetos que, bueno, básicamente son para adquirir ideas. Y ahora ya en ordenador lo puedo hacer, o bueno, mejor dicho, lo he hecho de una forma más profesional o más finalizada. Con lo cual, pues así vamos a día de hoy. Wherever you go, I'm always with you. We were together. Bueno, pues estoy aquí básicamente en
el descansillo. Les acabo de mandar una foto con la cámara, que es por lo que estoy grabando ahora, porque estamos aquí pintando. Bueno, se habrá visto a lo mejor en el tío fragmento, no sé cómo lo habré montado después en el vídeo, pero bueno, quería decir la fecha porque estamos a 20 de diciembre del 2021, ya que en los anteriores clips lo decía por llevar una línea, una referencia. Y bueno, pues básicamente ya están las tres partes de la caja de Dory, están ya lijadas y con la imprimación puesta. Y pues ya lo siguiente va a ser pintarlas directamente, después vinilo y demás. Bueno, pues nada, estamos en otro fragmento de vídeo, estamos a, espera un momento, 12 del 1 de 2022, es decir, este es el primer vídeo que grabo ya en año nuevo, en 2022, y hoy justo me ha llegado los vinilos de la caja de Dory, del Kingdom Hearts, me han llegado hoy, y vamos a poder verlos aquí, en vivo. Ya debería ser capaz de quitar el tapón este de los cojones. Ahora. Hostias, viene bien protegido, Vale, se supone que debería haber dos vinilos, uno un poco más grande, otro más pequeño. Espero que no vengan muy arrugados. Por esto es duro de cojones, Mama, mama. Mama, chaval. Tenemos vinilo frontal y vinilo de la parte trasera. De puta madre. Vale, pues a ver, resulta qué tontería he hecho. Me he puesto a recortarlo porque la vez que yo lo encargué había que recortarlo y esta vez resulta que ya no. No sé si es que han cambiado la máquina porque la perdí hace un montón de meses, el anterior vinilo, y ya no hace falta. Con lo cual me he puesto a recortarlo de forma inútil, no es necesario. No pasa nada, no me he cargado nada, pero he hecho un poco bastante el inútil, la verdad. Oh mama, oh mama. Oh mama, chavales. Mira esto. Quita puto cable. O sea, a ver, enfoca. O sea, mira esto, tío. Brutal, Brutal. Flipas. Flipas pipas, chaval. Flipas, pero vamos. Es que esta me la quedo yo. No me jodas. Bueno, pues estamos a día 30 del 1 de 2022, es decir, penúltimo día de enero. Y pues básicamente
la actualización es que he comprado bote de pintura blanca cuando ya tenía bote de pintura blanca, lo cual me ha hecho sentir bastante imbécil. Y por otro lado, hice una cosa para... bueno, dos cosas. He pedido presupuestos ya para los vinilos del de Patri, del de Final Fantasy. Y he reescalado con inteligencia artificial una imagen, que es la que quiero enseñar ahora. Y yo creo que se va a ver en cámara, o sea, es decir, aunque no la puse en postproducción, vamos a verlo un momento. Bueno, resumen. Mirad esto, ¿vale? Voy a hacer así, para que lo podáis ver de cerca. Esta es la imagen sin reescalar con inteligencia artificial. Y esta es la imagen reescalada con inteligencia artificial. Quizás en cámara no se ve la diferencia, pero es una diferencia muy grande. Y gracias a esto he podido mandar a vinilar la imagen, porque si no después de otro modo saldría muy borrosa.